Sin, bele esplika uitoan enkontru Prezidente Repúblika ko'alia asuntu saida? Di'ak, bondia, ami husi Asosiasaun Dambot Naran Hamoos, Vila Matéria Memória Saudável. Ami asosiasaun sira ida ne'ebé maka mesak ema voluntáriu. Kompostu husi médiku sira, parteira, enfermeiru, enfermeira, farmasista, i funsionáriu sira ne'ebé mak ami ho espíritu de voluntáriu durante ne'e hala'o atividade apoiu ba servisu saúde nian, apoiu ba konsulta, ba inklui ami papél importante liu maka fahe informasaun sira kona-ba saúde, liuliu ba moras sira ne'ebé maka aas liu iha ita-nia rain. Atu ami fokus liu ba iha eskola, no mós joven sira, atu hasai joven sira kapasidade atu komprende di'ak moras sira. Liuliu oinsá atu halo prevensaun ba moras sira iha ema ida-idak. Entaun, ohin ami hasoru Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika atu aprezenta hela ami-nia ezisténsia hanesan asosiasaun. No mós aprezenta atividade sira durante ne'e ami halo iha terrenu, atu nune'e karik iha mós oportunidade ruma hetan apoiu husi Sua Exelénsia, atu nune'e ami bele kontinua ami atividade sira ho forma voluntáriu ne'e. Ezisténsia ne'e eziste sá tinan? Di'ak, pergunta di'ak tebes, ami atividade rua ne'ebé importante, ida maka haree liu ba edukasaun, ba eduka peer, ba estudante sira, peer educator ba estudante sira, liuliu ba moras sira hanesan relasaun seksuál, saúde reprodutiva, moras infesaun sira hanesan dengue, tuberkuloze, no inklui mós moras króniku la hanesan sarampiaun ho tensaun. Entaun ita halo atividade ne'e atu hasai sira-nia koñesimentu, atu estudante sira komprende no hatene, sira bele kontinua fahe fali sira-nia kolega sira, inklui sira-nia família. Ida-ne'e atividade primeiru ne'ebé maka ami halo. Ida segundu maka hanesan konsulta jerál, ita bá iha munisípiu, além de ita fahe informasaun sira ba eskola sira, ita aproveita mós fó atendimentu konsulta jerál. Konsulta jerál inklui konsulta ba moras sira ne'ebé mak iha ita-nia rain, ne'ebé mak frekuente moras tensaun, moras sira ne'ebé maka infesaun respiratória, tuberkuloze, inklui mós ita hetan apoiu husi ita-nia parseiru sira ne'ebé durante ne'e apoiu ami, hanesan Menzies, Malu Timor, sira hotu ne'ebé mak apoiu ami, atu bá fó konsulta no leno ba ita-nia maluk sira, halo screening ba ema sira problema fó leno ba inan-rua sira, nia atividade sira ne'ebé mak Munisípiu ami. Ami bá iha munisípiu Ainaro, Manatuto, Likisá, Oekusi. Oh, iya. Ami semana kotuk ami iha Dare, bá fó konsulta jerál iha aldeia ida naran Lelaus, ne'ebé mak dook uitoan, ami halo atividade. Sin, ita-boot sira-nia konsultasaun, ita-boot sira identifika moras sira ne'ebé mak númeru aas. Di'ak, durante ne'e ita halo konsultasaun ne'e númeru pasiente sira ne'ebé mak aas liu moras ho infesaun respiratória alta, ne'ebé mak dor iha Lisboa. Ida-ne'e mak barak liu, no além de ida-ne'e moras sira hanesan diarreia, no ho moras sira ne'ebé mak mais importante ita presiza halo transferénsia ka konsulta iha área espesializada sira maka hanesan moras fuan, hanesan reumático disease. Ne'ebé mak hetan apoiu husi kolega sira ne'ebé durante servisu área ne'e leno imi fuan, no inklui inan-rua sira ne'ebé ita leno karik kondisaun ruma presiza konsulta espesialista sira, ita halo planu ba kontinua sira-nia seguimentu ba konsulta área. Sin, mais ou menus organizasaun eziste iha sá tinan, no ohin hasoru malu Prezidente Repúblika, karik Prezidente Repúblika rekomenda saida ba ita-boot sira? Ezisténsia husi asosiasaun ne'e desde ke 2018 mai. Foufoun ne'e ita hanesan halibur malu, hanesan bolu malu de'it, se estudante bolu malu, ita aprende iha universidade, ita fahe fali ba ita-nia eskola. Inísiu ne'e, ami fahe ba eskola ne'ebé mak ami mai sekundária ne'ebé mak Dili laran. Depois de ne'e ita muda dehan, ita gradua ona, balu servisu ona, balu sei eskola, ita halibur malu, ita hakarak halo asosiasaun. Entaun husi ne'ebá ne'e neineik mai, ita iha Dili, ita fokus iha Dili. Depois de asosiasaun ne'e harii, ita hetan apoiu ruma, ita koko atu halo tan atividade ne'ebé mak hanesan, la'ós de'it ba edukasaun e saúde, ita aumenta tan ba konsulta iha área sira ne'ebé mak hanesan. Karik mensajen saida ba Prezidente atu? Di'ak, mensajen ne'ebé mak Prezidente, ohin Sua Exelénsia hatete mai ami katak nia apresia ami-nia servisu, nia agradese loos sira mak ami halo, nia mós fahe nia esperiénsia ba vizita ita-nia komunidade sira katak presiza duni hetan atendimentu sira. No Sua Exelénsia mós hatete dehan katak saida mak nia bele apoiu nia la komete, nia dehan katak ida ne'ebé mak nia bele apoiu, nia sei apoiu. loos. Pergunta di'ak loos, kona-ba medikamentu, ami sira-ne'e buka apoiu husi parte sira ne'ebé bele apoiu, husi organizasaun balu ne'ebé bele apoiu, no ami sosa esforsu ba fó atendimentu ba ita-nia komunidade. Naran kompletu. Sira ne'ebé mak presiza transferénsia urjente mai. Pergunta di'ak, wainhira kuandu iha pasiente balu ne'ebé mak presiza transferénsia ba fatin ruma, depende ba área ne'ebé mak ba. Se ami bá, por ezemplu, iha munisípiu ida, ita sei transfere uluk ba sentru saúde ne'ebé mak besik, ou presiza ba ospitál rejionál ou referál. Maibé iha pasiente balu presiza soe espesialista mai to'o nasionál, ami halo memo ou karta transferénsia ruma mai tiha sentru saúde sira-nia laran, ita foin halo transferénsia ba ospitál nasionál. Ninia lala'ok transferénsia. Transferénsia de nasionál, iha dadus pasiente sira, ita-boot sira transferénsia ba ospitál referál. Daudaun ita sei atu númeru ezatu. Por ezemplu, de'it iha pasiente ida daruak ne'ebé mak kondisaun presiza konsulta espesialista, ita la iha númeru ne'ebé mak atu. Foin daudaun kobertura ami halo atendimentu ne'e barak liu iha Oekusi. Se ida ne'ebé mak iha uma de'it presiza atu fó atendimentu. Iha pasiente rua ida sira-ne'e mak ospitál referál, ho kondisaun ne'ebé presiza konsulta espesialista.